Pytanie, co się jeszcze może wydarzyć przez te 3, 4, 5 dni końcówki kampanii, co mogłoby ewentualnie zmienić zasadniczo to, co widzimy w sondażach, czyli wskazać bardziej wyraźnie faworyta tych wyborów. Mówi się o tym, że być może pojawi się w Polsce sam wiceprezydent J.D. Vance, który miałby przynajmniej w formie pośredniej udzielić poparcia Karolowi Nawrockiemu z Prawa i Sprawiedliwości. Pytanie, czy jeszcze będzie jakaś próba grania kompromatami. Mam tutaj na myśli tą stronę lewicowo-liberalną, która już serwowała choćby kwestię kawalerki pana Jerzego, atakując Karola Nawrockiego. Pytanie, czy jeszcze znajdą się jakieś inne rzeczy w zasobach właśnie sztabu Trzaskowskiego, czy mediów związanych, sympatyzujących z Trzaskowskim, co mogłoby ewentualnie jak gdyby wpłynąć na zachowanie części wyborców, podważyć ich zaufanie czy chęć głosowania na Karola Nawrockiego.